penumbra de la prisión. La voz de la verdad resuena. No es la penumbra de la prisión. La voz de la verdad resuena. El rey Agripa llegó a Cesarea, Berenice a su lado. El feto habló al rey, la acusación de los judíos se alzó. Pero la fe no se rinde, la esperanza se mantiene firme. En la cárcel la luz no se apaga, la fe lo sostiene. El tribunal se abrió, las palabras de los acusadores fluyeron. Y el rey escuchó, la justicia se entrelaza con la misericordia. Llamamos a todos a creer, a no temer la sombra de la prisión. La fe no se detiene, su canto atraviesa la oscuridad. La libertad es el eco que sale del corazón.